Sanimbu tu au, tubuhku dalammu, lupa do ho. Huboto do hasian, nang songon i pangalaho. Molo adong di dompet i, rap hita sayang, sanimbu tu au. Sian, hancar didok ho ma, holong roha. Margabus on bima aha, bolo-bolo bima aha, bolo-bolo bima aha. Margabus on bima aha, bolo-bolo bima aha, bolo-bolo bima aha. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Ha, ha, ha. Pandang pertama saat berjumpa di Jumarampong. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Manggora ho parsotik. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Ha, ha, ha. Namamu Tukir, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Aberek hamu parkiboto. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Salihken, salihken. Ia, manggoyang ho parsotik. Wehehe. Kabule, kembali ke tempat, kembali ke tempat. Kabule. Iya. Iya, annon muse talanjut. Olo. Iya. Tingki na manjalo pasu-pasu i annon bue. Bue dope ilanjuthon rap dohot hula-hulanta. Hami mangudurhon ianakhonnami dohot parumaennami. Baen ma musikna hombar tusi. Hamu annon tolu hali mangaliat da. Asa dapot di hita liat na be ia horas. songon i ma di hita di angka na marhahamaranggi pe. Nunga sahat hita marpogu ni alaman. Nunga mangalean gabe, mangalean horas hita. Sai anggiat ma tu joloan ni ari dipasupasu Amanta Debata hita. Dapot na talului, jumpa na tajalahi. Las on do dohot tua ni gondang di hita saluhutna, di hita di angka na marhahamaranggi, sahat tu pomparan ni ompunta Sipitu Ama, na sisada hasuhuton do hita. Jadi do na hudok disi, asa taatur ma barisanta, asa tagorahon angka raja ni hulahulanta marpogu ni alaman. Songon i ma nipabotohon tu hita. Jadi songon i ma nang di hamu hulahulanami. Tarlumobi ma di hamu hulahulanami, tulangnami Sitorus, mangalap sangap hami. Saluhutna ma tahe, di hamu hulahulanami, bona tulang bona ni ari, sahat tu hulahulanami di angka na martinodohon, sahat tu hulahula naposo. Molo tung pe annon parpudi hamu, dijou hami angka tulang parmasukmuna, parjolo na niambangan, ndang na mangoroi sangapmuna tulang, alai na mangido hami. Sisada uduran ma nian hamu, annon rap dohot raja ni hulahulanami na niambangan. Alai jolo singkop ma masuk raja hulahula na niambangan annon. Ro pe hami muse manogu hamu saluhutna hulahulanami, tulangnami Sitorus sijalo tintin marangkup, bona tulang malau, bona ni ari sagala, sahat tu hulahula naposo. Songon i ma dipabotohon hami di hamu horong ni hulahulanami saluhutna. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu hulahulanami na niambangan, Gultom margana dohot rombongan saluhutna sian Rahup Bosi. Angka tulang nantulang, asa ro ma hamu, atur hamu ma barisanmu, asa ro hami manomunomu hamu, asa ro hamu tu pogu ni alaman naung husadiahon hami. Sian Rahup Bosi, sahali masuk ma hita sude, ala nunga dibaen partingkian tu hita. Angka na hombar siboanonta, saonnari ma taboan. Alana las pasak sipir ni tondi nama hita. Raja ni hulahulanami manopot hami. Baen ma gondang na hombar tusi, asa itogu hami raja ni hulahulanami tu pogu ni alamannami on. Jadi dung singkop annon masuk hulahula niambangan, asa mangarade hamu tulangnami Sitorus, bona tulang bona ni ari, sahat tu hulahulanami na martinodohon, sahat tu hulahula ni bapa na marhahamaranggi, sahat tu hulahula naposo. Asa mangarade hamu angka tulang, tulang. Jadi songon i ma di hamu tulang nami Gultom. Pe ma, sapardalan do hamu nangkin hudokkon hami songon panggoroan nami di hulahula nami saluhutna. Jadi sabar ma jo angka tulang ate, pasahat hami pe annon tingki on tu hamu. Asa itogu hami raja ni hulahula nami tu pogu ni alaman nami. Asa baen musik na hombar tusi. Togu hamu songon nangkin da. Rade hamu manjalo boras pirinduan ni hulahulanta saluhutna. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu saluhutna hulahula nami. Angka tulang, nantulang. Angka ompung boru, ompung doli. Molo tung pe songon i panjangkon nami di hasahatanmuna, di pogu ni alaman nami, las ma rohamuna. Molo pe songon i na boi tarpatupa hami mangadophon hamu. Sai anggiat ma martangiang na gomos hamu tu joloan ni ari. Asa boi lamu las roha nami mandapothon hamu manang manogu hamu angka hulahula nami tu angka ari na mangihut on. Jadi mauliate godang ma dipasahat roha nami di hamu hulahula nami dohot angka ompung nami saluhutna. Tarlumobi ma nang di hamu hulahula ni ambangan. Partingkian on dipasahat hami ma tu hamu sude hamu hulahula nami, molo tung adong sidohononmuna, mauliate ma. Dipasahat hami ma parjolo di hamu hulahula nami na niambangan marga Gultom. Tung dia adong sidohononmuna angka tulang? Jadi mauliate ma. Nunga tangkas dipasahat pamoruonta tu hita partingkian on. Khususna di hita nuaeng sude rombongan ni hulahula na hadir apala di tingki on. Alai andorang so hupasahat hami na marboru, ndang singkop dope hami dison. Tarlumobi ma hulahula nami Tambunan, Tampubolon, Silitonga, dohot sude hulahula nami. Bagasan hahipason do hami antong, hami hulahulamuna na ro sian tano Rahot Bosi Pangaribuan. Ima tutu. Marlas ni roha do hita. Jala di bagasan tingki on na marboru, asa anggiat marhite tamiang dohot pangidoan nami tu Amanta Debata, asa anggiat dipasahat i di hamuna, tarlumobi di anakkonta na tahalashon di bagasan tingki on. Asa anggiat gabe sada keluarga na gok dame, keluarga na berbahagia nasida. Jadi andorang so tapasahat sipir ni tondi, mangido sangap pandapot hami sian hamuna horong ni hulahula nami Tambunan, suang songon i muse si Silitonga, dohot Tampubolon, dohot sude horong ni hulahula nami dohot Nainggolan. Raja nami, hupasahat hami tu hamuna partingkian on. Pasahat hami ma tu hamu. Hilala roha tu boru Gultom na adong di hutanta on. Boru Gultom na nidapot ni raja ni hulahula nami on dison. Ni on jalo hamu parbue pir na boan nasida. Boru Gultom. Jalo hamu, santo. Itu ringot be. Unang nang ingot marga. Boru Pakpak. Ro do hami angka tulangmu marga Sitorus. Suang songon i sian pinompar ni ompu i Toga na Rasaon, boru, bere dohot ibebere. Ala tulang. I ma na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta i marhite naposona i. Sian hami angka tulangmu saluhutna, tarlumobi ma di bere nami. Anggiat ma tutu tangiang nami saluhutna tu hamu angka pinompar ni namboru nami on. Saut ma songon hata ni natuatua: Asa eme ni Sitambatua ma parlinggoman dengke na mokmok. Debata do antong silehon tua, horas gabe ma saluhutna hamu diparorot. Ima tutu. Tarlumobi ma di tingki on, ro do hami namboru. Tung songon on pe haroro nami, sidohonon nami tu ho. Asa songon ni hata ni songon natuatua ma tu ho namboru: Asa andor hadungka ma patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu horbo. Saur matua ma namborungku pangiringiring pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Tabaen ma waktunta. Hami ma ro marsomba tolu hali, baru annon hamu angka tulang ro tolu hali mamuhal hami, sahat ma hita tu horas-horasna i. Alai paima so sidung annon muse i, dung singkop. Paima dipabolak ni angka raja ni namboru nami annon lage-lage tiar di na laho marsipanganon hita. Adong pangidoan ni anak nami dohot borumu, beremu angka tulang, angka borumuna on. Didok nasida, marende nasida, malo do na tarlumobi boru ni hulahula marga Gultom on marende. Jadi asa rap annon hita angka tulang, paima diparade raja ni parhobasta angka sipanganon, asa rap hita mambege jala mamereng nasida marende. Songon i ma pandohan nami tulang. Sada ma rohanta disi. Jadi na hudok disi, kan nga marsiantusan hita isi, ai dia hita? Bona suhut. Asa laho hami manomba raja ni hulahula nami. Baen jo gondang sombana isi. Iya, mundur. Mundur. Jadi songon i ma angka tulang, pe ma sambil dipabolak angka raja ni amangboru nami, lage-lage tiar, rap manaksihon ma jo hita marende helamu dohot borumu. Songon i ma pandohan nami. Dohot mememuna i tu anak nami dohot parumaen nami. Sai anggiat ma marhite di angka tangiangmuna tu joloan ni ari gabe keluarga na bahagia nasida tu joloan ni ari. Songon di angka sibaenon ni tanganmuna, sipalas roha ni anakkon nami dohot parumaen nami. Asa dapot ma nasida songon pandok ni na matua, siganda sigandua tu urat ni podom-podom. Na sada na gabe dua, sahat ma i tu 36 pangkeon ni nasida tu angka ari na mangihut on. Jadi dohonon nami ma parimpuli angka datulang, nantulang. Songon pandok ni angka na matua, manuk ni sian balo na martahuak di robean. Horas ma nion anak nami dohot parumaen nami na manjalo. Tu gandana ma di hamu hula-hula nami saluhutna na patupahon. Songon i ma pangomoon nami di na uli na denggan na nipasahatmuna tu anak nami dohot parumaen nami. Mauliate ma. Jadi partingkian on ma angka keluarga nami na marholong ni roha di hami. Naeng manjalo muna ni hasuhuton, tarlumobi ma pengantin. Asa baen ma amang musikna, hombar tusi. Tambunan na sian Lobutolong. Sidagal, sidagal, sidagal. Nomor sada dohot ia ito. Oke punya dohot rahasia. Panampilanmu, haboduonmu, pute 10 dia uhasia. Ganup tingki sai busisaona. Molo son pajumpang dohot ho, jae ni gula baen tidila. Ai molo son di lambungku ho ito. Ndang margabusa ito, aku cinta kamu. Ndang hata-hataku ito, aku sayang kamu. Ai holan ho do di rohangki. Ho do hutodo sahutia. Ho do hupilih na laho dia. Hula-hula i Tampubolon, Tambunan na sian Sidagal. Hula-hula i Tambunan na sian Sidagal. Ganup tingki sai busisaona. Molo son pajumpang dohot ho, jae ni gula baen tidila. Ai molo son di lambungku ho ito. Ndang margabusa ito, aku cinta kamu. Ndang hata-hataku ito, aku sayang kamu. Ai holan ho do di rohangki. Ho do hutodo sahutia. Ho do hupilih na laho dia. Goreng, da goreng di Siboga Julu, peak-peak di atas bangku, tu horong ni hepeng sa sungkun, marroha ma tusi doli-doli paradu-adu. Ai boasa songon i, damang goreng di na marbaju. Au, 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 doli-doli, da mangalua, mangalua pe taho, ho, ho. Au, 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 na marbaju, da paisuru, paisuru pe taho. Jalo tintin marangkup. Iya. Di hamu tulang nami Sitorus margana, sijalo tintin marangkup. Niop parjambaran dipasahat anggi dolimuna tu hamu, sapangalanan boru tu hami marga Situmorang. Tupa goreng, da goreng di Siboga Julu, peak-peak di atas bangku, tu horong ni hepeng sasungkun. Marroha ma tusi doli-doli maradu-adu. Alai boasa songon i, damang goreng di na marbaju. Au, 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 doli-doli, da mangalua, mangalua pe taho, ho, ho. Au, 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 na marbaju, da paisuru, paisuru pe taho. Iya, baju merah. Horas, horas. Jadi mauliate ma di hamu angka na mangkaholongi hami, molo tung. Rap sanimbu tu au, tu dia holan, tu sidonang au. Rap sanimbu tu au, tu butuh dalanmu, lupa do ho. Huboto do hasian nang songon i pangalaho. Molo adong di dompet i, rap hita sayang, sanimbu tu au. Sian hancar didok ho ma, holan roha. Pargabuson i ma aha, bolo-bolomi ma aha, bolo-bolomi ma aha. Pargabuson i ma aha, bolo-bolomi ma aha, bolo-bolomi ma aha. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Ha, ha, ha. Pandang pertama saat berjumpa di juma rappong. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Manggora ho parsotik. Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Ha, ha, ha. Namamu Tukir, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, untuk kujadikan belahan hati. Bereng hamu parkiboto. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar kudendangkan lagu ini. Kuharap suatu saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, tanda cinta suciku ini. Salihken, salihken. Ia, manggoyang ho parsotik. Wehehe. Kembali ke tempat, kembali ke tempat. Ia, annon muse talanjut. Ia. Tingki na manjalo pasupasu i annon boi. Boi dope ilanjuthon rap dohot hulahulanta. Gabe, gabe amang. Di siala goragoramuna. Tarlumobi di inong nami apala di tingki on. Di tingki on, inang, jongjong do punguan ni ompunta Sipitu Ama manang Situmorang. Manghamauliatehon tu Amanta Debata, jala mangido tu Amanta Debata, asa dilehon angka na sinangkapan ni rohanta. Di tingki on, marhite tamiang, ro punguan i ma na miangkon ni angka anakkonta tu joloan ni ari on, lam tu sehatna. Di siala songon sipir ni tondi marhite tamiang do i, sesuai dohot pangkataionta do i. Unang ma bereng ala ni balgana, alai tamiang na marsihohot i ma sitauhon tu joloan ni ari on. Anggiat dipasahat saluhutna angka na sinangkapan ni rohanta da angkang da. Ma tutu tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa, di siala basana dohot holongna, boi hita marlas ni roha di pogu ni alamanta na marsangap jala na martua on. Ro do hami sian huria GPI na adong di Jumala on, i ma di na dohot hami marlas ni roha, ala tangkas taboto na sada do hita di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Ala ni i ro do hami tutu di pesta pamasumasuon ni anak dohot boru ni huria i, i ma satongatonga ni ianakhon ni inanta Ompung Santo. Jadi tung pe inang Ompung Santo, songon on haroronami, nangkin on ro do inang pandita. Alai tiba-tiba ro keluarga sahat inna sian Pahae. Jadi pasahat ma tabengku tu keluarga Situmorang, bahwa na dohot do ahu marlas ni roha inna inanta pendeta da inang. Jadi tung pe songon on haroronami sian hurianta i. Balas ma roha ni inang nang saluhutna keluarga. Songon anggaran dasar na tapatupa inang, tung saotik pe i, hita do na mambahen di dos ni rohanta i tonga ni huria i. Dalanta mangido tangiang do i tu Tuhanta i. Sai anggiat ma tutu tu angka tingki na naeng ro di keluarga ni ianakkonta on. Sai marlas ni roha ma hita bahenon ni Tuhanta. Patupaonna angka na dumenggan i marlompit ganda. Aha pe na tasangkapi pasauton ni Tuhan do i, ala ni i tongtong ma hita marpos ni roha. Inang sian donganmu inang, sian kelompokta ni inang. Ma, otik so sadia pe annon na pinasahat, sian dos ni rohanta do i inang. Mauliate. Keluarga besar Situmorang. Hami pe lansia, goarna ma lansia te, ndang sipingkiran be tumpak. Holong ma na marsihaholongan. Di las ni rohanami i ro hami mandapothon hamu, songon i ma las roha ni hamu manjalo hami, Sai anggiat ma tutu mamasumasu Tuhanta Debata, sai dilehon ma silas ni roha di hamuna. Jadi sidohonon tu hamu angka pinomparna, ia ito nami on nunga lansia. Jadi mangantusi ma hamu goarna lansia. Boha ma asa gabe tamba umur ni ito on, na laho maniroi-niroi hamu angka gellengna. Nga malo be hamu mamingkir i, molo hudok songon i. Ndang pola dohononku satu persatu. Soalna baen hamu ma silas ni roha ni natorasmuna on asa leleng mangolu maniroi hamuna. Asa adong dongan nami manture-turehon angka naposo na adong di jumala on. Songon i ma sidohonon nami. Mauliate, Amang. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma ende Marolop-olop Tondingki. Iya. Iya. Marolop-olop tondingki, ai nung ditobus Jesus i, hamu sude bege ma i, sai las rohangku mandok i, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki, tondi na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Di na holong na rohangki, tung na so boi be mago i, mata na do manatap ahu, pinggol na tumangihon ahu, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki, tondi na mangajari ahu, tarbaen marlas ni roha ahu, sonang di tingki i, tung jumpang Jesus Tuhanki. Jadi molo. Tolu hali buat hamu. Tongka 11 hali inna. Mandapot tong hulahula nami sijalo tintin marangkup do hulahula nami marga Gultom. Baen jo musikna tusi bah. Horas. Jadi di hamu tulang nami Gultom. Ni on ma haha ni partubumuna i tulang nami sijalo tintin marangkup. Marsitaromboan ma hamu, mangkatai ma hamu tulang. Jadi mauliate ma tapasahat tu Amanta Martua Debata. Ala nunga be maria marlas ni roha hita di bagasan tingki on. Songon na tangkas nangkin mangalap pasupasu ianakhonta sian Debata marhitehite naposona i. Hombar tu adatta adat sihabatahonta i di partingkian na uli na denggan on. Di hamuna hahang doli nami sijalo tintin marangkup. Didok na tuatua jolo na tinip sisanggar inna baen huruhuruan. Amang raja dohot inang soripada. Tangkas do hamu sungkunon nami asa tangkas binoto partuturan. Marga aha ma dainang damang na laho sijalo tintin marangkup. Songon i ma, mauliate ma. Mauliate ma angka amang angka inang di hamu angka keluarga nami. Molo hami tulang ni helamuna on marga Sitorus ma angka amang. Jadi nunga be tangkas hita tutu masisisia duhut masisitandaan. Didok hata ni na matua sinuan bulu binaen na horas. Pinungka partuturan nunga be sibaen angka na horas-horas. Antong manumpak ma Amanta Martua Debata tu joloan ni ari on. Hinorhon ni sangkap dohot parbagason ni anakhonta sisada boru ma hita antong hita na martinodohon. Didok hata ni na matua hot pe jabu i hot do i margulang-gulang. Tung boru Gultom pe nuaeng on, na tong do i borumuna, hamuna doli nami. Marhite sian i ma, amang doli, di partingkian na uli na denggan on nunga hujalo hami sinamot ni borunta i. Na laing sisombahonon nami, sipasahaton nami, asa malambok pusu roha dohot pingkiranmuna laho manjalo. Tung so sadia pe na hupasahat hami on, tamiang do pintapintanta i ma tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di na huanshon ni anakhonta di bagasan sadari on, dipasahat Amanta martua Debata. Asa horas ma hamu amang doli nami na manjalo. Horas hami anggi borumuna manjalo, anggi dolimuna manjalo. Horas ma hita saluhutna, botima, hupasahat hami ma tu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Marhitehon di na ro hamu mandapothon hami tulang ni helamuna. Marga Sitorus, lae, nunga pe tandahon hamu, hamu ma tutu marga Gultom. Hata ni na matua na mandok, poltak bulan simanggule. Nunga sohot tutu borumu tu berenami. Dohot hami tulang Sitorus mangula. Ima tutu. Dialashon hami ma i angka amang di sinamot ni borunta naung jinalamu sahat tu hami. Dohonon nami ma hata ni na matua. Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu ma gabe, ala hubereng hami do hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Ima jo hata nami di hamu parboru. Di ho bere. Marhitehon naung mangalap boru ho. Jala ro simatuam pasahathon tu hami. Didok nangkining, molo hamu di jolo hami ma di pudi. Molo hami di pudi hamu ma di jolo. Dohot artina disi. Molo borungkon, boru Gultom do on di jolo ni marga Gultom. Alai molo di jolo ni marga Sitorus, boru Sitorus ma on. Asa dohonon nami ma hot pe, jabu i tong do i marbulang-bulang. Sian dia pe ho bere mangalap boru, tong do i boru ni tulang. Antong di ho boru, boru hasian. Di mangajana, di paradaton, jala sude do hamu begesa. Molo di jabu nami boru Torus ma ho. Molo di marga Gultom, dongan nami sipangalanan boru tu marga Situmorang, boru Gultom ma ho. Naeng dohononna disi. Hukutip sian jamita ni amang pandita nangkining. Ndang adong keluarga na so adong partuktuhan. Jala on do problema di jaman naposo sonari. Molo adong partuktuhan di keluarga, unang tor tu marga Gultom pe laho da ito da. Ro ho tu jabu ni amanguda. Amanguda, igoit hela anakmi ahu beremi nimmu. Asa huboto manggoiti limana. Dohot tujuanna disi, asa saur matua ho ito. Dapot angka pasupasu di rumah tanggamuna, satahi saoloan hamu. Antong di hamu sisada pangalanan boru hita di pamoruonta marga Situmorang. Angka paradoli tu borinang saling-saling tutur hita, saling-saling marga. Molo pe adong ulaon di pamoruonta on, molo hami raja i jolo, hamu ma raja i pudi. Molo hamu raja i jolo, hami ma raja i pudi. Jala hujalo hami ma i, naung sisada boru hape hita, i ma di pamoruonta marga Situmorang. Antong dohonon nami ma, balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arinta ma na mangalean sisada boru tu marga Situmorang marsipaolo-oloan jala marsiamin-aminan. I ma pangampuon nami, di na hujalo hami sinamot ni borunta. Mauliate ma angka amang. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe amang, gabe. Asa ro jo hami manjalang hahadoli nami on. Isi jalo di marangkup. Baen damang ma jo musik na partusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga udur be hami dohot parboruon, mandapothon hamuna tulang ni pangolion, na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna, na liat na malolo. Nunga martambu tu bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Di haudulan, di ampat jomuran ni rere. Sai hoto i boru ni tulang, boru ni sepe dialap bere. Sai hoto i boru ni tulang, boru ni sepe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamu na liat na lolo. Sai horas hita be. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Cek. Di namboruku dison, namboru, hubereng do las ni rohami, nunga tiur be ulaonta di bagasan sadari on. Ganjang ma umurmu namboru da. Sehat-sehat ho tu joloan ni ari on. Asa adong laho mamodamodai sude angka gellengmu. Di partingkian na uli on, martamiang do hami sian hulahulam. Asa anggiat tu joloan ni ari on, hinorhon ni ulaonta di bagasan sadari on. Iya. Gabe dalan ni Debata on pasahathon ragam ni pasupasu na mauliate tusi. Di hita na marhulahula boru, tarlumobi ma nang di namboru. Asa anggiat siolo gabe, siolo mamora do sidos ni tahi on, i ma parumaenmon. Antong basa marbasa ma Amanta Debata, dipatuat ma ragam ni pasupasuna i. Asa martanda ulaonta di bagasan sadari on. Jala marlas ni roha hita, hita angka na marhulahula boru. Di partingkian on namboru, pasahat hami do ulos, ulos na ginjang sitorop rambu di itongku. Dalannami do mangaithon manggulu pasupasu sian Debata asa anggiat marbarita na ginjang, siganjang umur, jala sitolop pinompar ho tu joloan ni ari on. Molo sian nilai ni ulos on na boi do dohononta arga ni on sekian. Alai pasupasu ni Amanta Debata, pasupasu ni Tuhanta i ma na laho sijaloon di badan nang sijaloon di partondion ni ibotonami namboru. Horas ma ho ito, horas namboru manjalo, horas hami na pasahathon. Baen damang ma musik na hombar tusi, baen ma. Iya. Ulos pasahat on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho rae silahi sambot, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Mangido ahu tu Tuhan, marhitehite ulos pasahat on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala mengkeng saur matua hita be. Anakmi nunga gabe helaku, boruki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Pongki bahulbahul pansamotan, pir ma tondi ni ibotonami, lujuluju ma nang angka panamuan. Iya, ima tutu. Jadi dia ma muse amangboru kelanjutanna? Ulos hela ma. Ulos hela. Ima na gabe songon dalannami pangidoannami tu adopan ni Amanta na martua Debata. Asa songon nidok ni ulos on ma. Ganjang barita na uli, barita na denggan nang sibahenonnami sian hamu na dua. Helangku nang dohot boru. Asa anggiat ma nian diboan hamu nian maranak marboru tu ari-ari angka na naeng ro. Jadi tung pe songon on rubang ni ulos na hupasahat hami tu hamuna. Las ma rohamuna ate. Oh, i nama inna. Baen hamu ma jo asa musikna i sai pasahat. Tubu ma laklak, tubu singkoru, tubu anakan, hamu tubu amboru. Na sangap jala matua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Rap dohot helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru. Rap dohot helangki. So ma ho sian haposoon, hot ma ho di hatuaon. Baen ma, baen ma, baen ma. Marmik do. Ndang pola. Ho do, sai tu bah, so, ho do. Olo ni Muhammad. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roham inang boruki, donganku gabe saur matua. Hela na burju. Di sana non pabolak lagi-lagi dia, angka toho na hai dope. Jolo singkop ma toho ni sude, baru asa ulos solok.